На этой горе Кучла в селе Шелен уже много лет развевается голубой флаг. Когда-то она была свидетелем испытаний, которые выпали на долю жителей этого села. Каждый год они собираются здесь, чтобы поделиться воспоминаниями и почтить память тех, кто погиб в годы ссылки. Unut dediler, ana, baba, Vetan degen sözlerini, unut dediler sen qırımlı olğanıñnı. Мерем Абдураманова родилась в селе Шелен в 1937 году. Семилетним ребенком ее выслали из Крыма. Спустя почти полвека она вернулась в родные места, где знала каждую скалу, каждую горную тропинку. Çapqalar kezer edik, bütün qayalar bizim edi. Da, Qabaqlaya da çıqar edik, Quçlaya da çıqar edik. Uralda yaşadıq biz Krasnoviside. Krasnovisiden Özbekistanğa köçtik. Özbekistandan Rostovğa köçtim. Rostovdan da mında. Men bir yerni qaldırmadım, er bir yerge bardım. Bütün nege keldim. Çoq şükür Allanıñ berdigine Şelenme yaşayım. Каждый год на землю своих предков приезжают их потомки. Они делятся воспоминаниями и знакомятся. Anamnıñ babası olar Şelen köyden, olarnıñ evi bu evi, a bu episiniñ bu çette olarnıñ topraqları. Olarnıñ lağapları balıqçılardan. Bu Şelen bizim köyümiz, bu dağlar bizim dağlarımız. Bizim borucı bunda olara, bizim balalara, bizim torunlara ögretip, añlatıp, bular bu dağlarnı unutmasınlar. Balalara añlatayıq, bunda ketmesinler, balalarını mında qalsınlar, qaldırsınlar, topraqları satmaya, satmasınlar. Nasıl biz bunı, bu topraqlarnı aldıq, biz özümiz bileyik. Menim anam bu köyde doğulğan, qartanam, menim anam Emine Nasurlayeva, qartanam Salge ve qarbabam Nasurla bu köyde yaşağanlar. Topraq bize küç bere. Men bu Qırımğa köçkende, asılında onıncı yıl köçtim, Özbekistanda sanki maña bir şey yetmez edi, yürer edim işte o yerde. Mında köçken soñ men añladım, bu topraqta bizi ruhumız doğuldı, canımız bu yerde qaldı. Onıñ içün mında qaytqanda cannen bedenimiz qoşulıp bir oldı da, onıñ içün bu topraq bize epimize küç bere. Депортация отняла у крымских татар все, что у них было. Их дома, в которых каждая семья создавала свою собственную атмосферу и уют, были разрушены или заселены другими людьми. Bu anamnıñ, dayılarım anamnıñ doğğan evinde duruyor. Bunda Abdulla dedem, Gülsüm qartanam, olar episi bunda yaşar ediler. Bu balalar episi, dayılarım, tezanalarım episi bu evde doğuldı. Men bunda kelgende ana babam vetanı, ana babam doğğan yeri deyip, bunda o qadar göñlüm taşay, kimerde ağlamaya da isteyim. Я правнук Паничева Али, который жил в этом доме. Вот как бы интересно все вот это посмотреть, как жил прадед, какие дома вообще тогда были, где вот... Это же наше коренное вот поместье, так сказать. Интересно очень. Menim Şelenden anam, Şelenden, babam Borundan. Biz işte Gromovka demeyik, Şelen deyik. Onıñ çünki Gromovka uymay bize. Soñ ne deycem, bu Şelene kelgende biz türleneyik. Biz, nasıl deycem, biz ilham alayıq. Çünki biz, bizi bunda çeke. Biz er türlü Qırım, bütün Qırımnıñ köşelerden bunda keleyik. Bağ kesilmey. До депортации в селе Шелен проживало 178 семей, преимущественно крымские татары. Занимались сельским хозяйством, выращивали фрукты и табак. Bağ bağça bar edi, ondan soñ tutunluq bar edi. O, o, o tutunlar birinci sort edi. O tutunları men bileyim, qızlar neter ediler de, ondan soñ oları ketirip desteler ediler, nelere, sepetlere qoyar ediler. Oları ketirdiler tutun aranına. Tutun aranına da bar edi nu neler, nasıl desem, nu onda dizer ediler qızlar, ondan soñ neten soñ bir talay qadınlar, в общем, dizer ediler oları da, oları qurutur ediler. Da, birinci sort edi. Yüzümlerimiz de birinci sort edi. Высший sort. İsmail Çobanıñ bağçalarına gideceğiz, onda bar edi 456 direk ceviz. O cevizleri de kolhoz yığar edi de, soñ. Trudodnilere, raboçilere pay etir ediler. Ни одна встреча односельчан в Шелене не проходит без песни «Шелен Сувлары», «Воды Шелена» и танцев под нее. Каждый уроженец села знает, что эти края славились вкуснейшей водой. Qartbabam Özbekistanda aşı hastalandı. Soñ dayım, olar vesiyet yaptılar, Qırımdan kim kelecek, suv alıp kelsin. Soñ bir kimse ketmedi, bir kimse kelmedi, kelmey olmay olmadılar. Soñ çoqraqtan Özbekistandan aldılar bir dane suv. İ dedem yuttı onı, soñ ayta, qızım, bu Şelen suv degil, Şelen suv ilâc. Встреча в селе Шелен прошла на одном дыхании. Ведь каждый раз, приезжая в эти края, уроженцы села и их потомки как будто вновь обретают родину. И этот день становится настоящим праздником.